Oke. Bah. Songon na leleng do pocok. Gimana? Nah. Baru lone, denggan do? Ah, denggan do nian mardalan. Jadi jadi do laho tu jabu ni beretta i, kan jonok do sian pesta i. Jadi do ma, Ucok. Di maksud na marsak ho. Ica iba beretta i. Titir rohangku. Ai ndang motan ho bereng, bereng songon. Wah, ndang motan. Olo. Ah. Alani aha? Ai ho ma jo, Ucok, da. Maradi ma tu jabu ni beretta i. Mangan ma hita tulang, inna. Toe ma, baen ma tutu bere, na male au ningku, pas na unok songon nangkin. Huboto do aha ibaen ningkan na. Bala Indomie tolor ma dibaen. Ingkon aha be na horo ingkon. Makana sampe didok ho ndang motan beretta i. Ai tor jagal na dibaen ma, Ucok. Songon na las ma roha, ai tor tangkuphon nian manuk i. On ro tulangna, hulahulana, bala Indomie tolor ma ibaen. Jadi ma motan bere songon i. Ai asing ho, Pak Ucok. I ma ra na adong di jabuna. Muse da, ho ndang na laho berkunjung tusi, na marpesta do ho. Nga sore ho laho tusi, sadihari tangkuphononna, sadihari lompalompahononna. Ai tutu be da, ma Ucok. Ah. Muse husungkun jo ho da, Pak Ucok da. Boha molo ho di posisi i? Ro tompu hulahulami tu jabum. Tor aha ro lompahononmu? Bah. Ah, na adong di jabu i do baenonku da. Ima. Ima patopoku. Bah, ima, songon i ma naeng beretta i. I pas na adong di jabuna i. Ima ilompahon. Bah, singkop pola manarita ho. Olo, pala tok tulangna ro. Tapi sinangkan i nga pala ibotongku ro. Ingkon asing do na adong di jabu dohot aha, ingkon rata. Ima nitutak-tutakkon. Ndang hatahonon ni ibotongki ngoni tu halak, manang na tu au. Asing hubereng ho, ba i do na adong di jabuna i. Boha dope disambut ho denggan, ilompahon nata ma jo Indomie tolor. Hudok tu ho da, Pak Ucok da, unang ala di posisi hulahula ho, ning holan lomolomom, ning dihargai ho, ning disanjungsanjung ho. Eh, ho pe sogot haduan, gabe boru do ho di istrim. Ndang sian hulahula ho torus. Dok do pala na songon i, ndang motan beretta i. Ima nian kan hita hulahula kan. Sai naeng mangigil hita sian borunta i, sai naeng mangigil. Hape giliran diigil tu hita, ndang tolap hita mambaen songon i. Ndang na sai mangigil au, ma Ucok. Jadi na marhua do. Pola sampe didok ho ndang motan beretta i, sampe nimmu tu au. Aha do maksudmu? Ah, maksudna sampe. Ah, alu jadi baru mulai sian pesta, ya, ya, dope. Ai ho do mamboan kabar na so ture. Jadi i do maksudhu tu hita angka dongan. Molo pas lagi hulahula hita, unang i tor patuginjangku hian rohanta. Eh, suatu saat pe gabe boru do hita di hulahulanta.